nagadabwire mu Burundi ntihazopfa hasubiye kuba itembagazwa ry'ubutegetsi, ntihazopfa hasubiye kuba ingwano. Emwe nasogokuru yabivuze, Imana niyo cabona. Umuntu wese arotera inabi Uburundi, adashaka Uburundi mu gihugu c'amata n'ubuki, esheke yamaze kuyironka nabarayandika. Tuvuga ngo turondera ifumbire ugashaka guca uyinyegeza, ntuzobishobora. Tuvuga tuti dukeneye igitoro kugira business ikogwe, ukavuga ngo ndakizibira, ntuzobishobora. Imana ni hibi, Imana ni hibi. Ntabari bataye ucika inkokora ngo ntibishoboka, ngo ntibishoboka, mukarira mugacika inkokora ko cabonetse kandi bigisubira inyuma. Banka bemera igitoro namaze kucifatira mu ntoki, nta wundi ntuma. Ibintu vyose ja kuneza bene gihugu nzovyifatira mu ntoki. Narabaye ngiye mbona abantu babonye